Ndicela sityhilele kumaxilongo ethu number 79. Haleluya. Ihlanze emoyeni, sicele ke utata wethu ezingaphambili. Ndithathe ithuba kusihlwa ndibulise ootata abafundisi, oomama abafundisi bonke, ndibulise ootata ama-organizer noomama, ndibulise ootata bonke, ndibulise oomama bonke, ndibulise abantu abatsha bonke ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Yiloo nto yahlabeka intliziyo kaNova. Yiloo nto Thixo khonzwa ngobungcwele, Thixo ngcwele, Thixo okhonzwa ngobungcwele. Sizokhonza lo Thixo kule veki okhonzwa ngobungcwele. Uba umntu ufuna uyokumbona ngelinye ilanga ngaphandle ufuna ukuphelela apha, siyabulela uThixo. Lume ngaphambili nguSimon Bhefile Tshangisa Sikhoma Rhudulu Hlatshana. Ndancedwa nguThixo ngelinye ilanga, hlupheke kakhulu. Ayikho indoda bendinayihlupheke njengam. Bonke ndababona bakhulele ecaweni, ngabantwana beSunday school. Ndazikulambisa abantwana nonkosikazi, ndakwazi ukwahlukanisa. Le nto ndifuna ukwahlukanisa, ndifuna isendilapha phakathi ndifane nendoda yangaphandle, funa uphile nangamathini. Siyambulela uThixo. Ndiyanibulisa nonke, nikhululeke nonke. Sibulisa abavele eSwazini, sihloniphekile kule convention yabantu abatsha. ISwazini lapha ngekhaya, bebengasoze ke bamlandele utata wabo. Umntu akalandelwe nje njengam, ingxolo ndiyilandele ingxolo, ndiyakhangela apha engxolweni yintoni ephaphakathi. Khona into emaphakathi ehlala phakathi entliziyweni. Balapha baseSwazini balandela utata nomama, siyabulela ngabo, basele bekhululekile. Nabanye amanye amarijini setshilo umfowethu uMpotololo, kusasa baza kwamkelwa bonke ngokusesikweni. Siyabulela. Kodwa ngoku ndizophakamisa utata wethu, tata uchairman, tata Oxford, indoda kaThixo, indoda kaThixo, indoda kabani, indoda kaThixo, chairman wethu. Ungamfuna mani ndimkhangele phaa, ngeke umbone ngoba ngufani okanye ubamba omnye phaa, ngeke umbone, akabonakali, kodwa ubonakala. Yonke Southern Africa, indoda kaThixo, kwakungenelwanga. Nam ndandikhona kurace, ayengekho, sonke sasikhona. Thixo umnwe wakhe wamkhomba bamakalidele bakhe. Uphinde uThixo uma ethetha ngoDavid, uthi ndimfumene osemveni kwentliziyo yam. Usemzini kaJese ezantsi, ungabona impakamo, ungabona ukuhamba, ungabona ukuthetha, kodwa ukhona ndimnyulileyo. Wahamba uThixo wasibonela embabane ezantsi ongalinda umgwamanda lesi sithaba sikaThixo, ngoba abantu bakaThixo xa ubalinda funeka uhambe ngenkambu phambi kwabo. And abantu abangcwele uThixo bayakuva mawuthetha, mawunamaqhinga, bathi intetho leyakhe siyayiva, kodwa ikhona into wale voice yakhe. Siyabulela kuThixo bangcwele. Sihloniphekile tata wethu phakathi kwethu namhlanje. Bazakwethulwa ke ngokusesikweni kusasa noomama bazaza ngaphambili bonke, nabaseswazini abamkhaphileyo, kodwa ngoku saphakamisa yena yedwa. Akayedwa ke, sinegatyana lethu lapha, umfana kaMgwala ozalwa phaa eMonti, phaa kwaGinya zonke, onenduku eziyingozi, wasiyingozi futhi akangxamanga, akananancwadi, akananantoni, ethi akangxamanga. Ufana nale nto kuthiwa yivatala, uvuthelwe ngaphakathi, uzawuzivela. Hlala phantsi, hlala apha, sibizelwe kule ndawo, uzawuzivela. Thixo ethetha nathi, uzawube sekankoshemeni wethu, ephala intloko, ephala amanqina, kubhekwa phambili, kufidwa lo mgwabanda. Lixesha lokufida ibandla eli elibi kangaka, lelokufida ibandla. And amadoda aza kutya ahluthe, amadoda aphethe lento. Sozulamba uphethe lento, phatha ubuciko belizwe, uzawulamba. Phatha lento, nakumyalezo ovela from above, yaphefumlelwa. Sozibonela incwadi kaTT Jakes endiyiphethe, ndiphethe nanye ebhala umlomo kaThixo, uba yaphefumlelwa, iyandondla. Ayimphambi kaTT Jakes, iright, kodwa ndihlala kule kakhulu kuba yaphefumlelwa, iyavuka ma ndiyifunda, ndibona inyembezi zisehla. Siyambulela uThixo bangcwele. Khululekani, nihlale phansi. Siyambulela uThixo kakhulu. Sizawuthatha enkulu kulithethisise, inceku kaThixo ize ngaphambili. Kusasa bazawuziswa bonke, bathulwe ngokusesikweni. Kukwangoku sakucela utata wethu esengaphambili, ibandla lime ngenyawo lonke. Greetings to all the saints in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Ndiyababulisa bonke abangcwele ngelihle igama lenkosi uYesu. We take this opportunity to thank the Lord who has been good to us. Sithabathe lithuba sibulele inkosi ethe yalunga kuthi. He has given us life Sinikile ubomi. And made it possible for us to be here Konke wakwenza kwasemandleni basibe lapha to worship together, ukuze sinqule kunye, to fellowship in the presence of the Lord, sihlanganyele ebukhoneni benkosi, and together to listen to what the Lord wants done at such a time as this. Futhi siphulaphula uba uThixo ufuna kwenziwe ntoni ngexesha elinje. We recognize and appreciate the honor given to us Siyakubona futhi sikuvumela konke okuhle esinikiweyo by the leadership of the youth, sinikwa ngabakhokeli belutsha, the leadership of the region, our pastors. Inkokheli zethu abafundisi. I have prayed another prayer with Pastor Mpotololo, Ndithandaze omnye umthandazo kunye nomfundisi uMphotololo, but when I landed here, he told me that the prayer was heard, but it was not answered. Kodwa ndifumanise into yokuthi umthandazo uqhutyiwe kodwa khange uphenduleke. The prayer was that Jesus should come before the 11th of August. Ibingumthandazo uba uYesu makafike phambi kwe-11 kaAugasti. And so we are all here. It means the prayer was heard but not answered. Ngoko ke silapha ngokubonakalisa uba umthandazo uviwe kodwa khange uphenduleke. Very briefly, let me say I am standing here tonight Ngokufutshane nje mandithi ndimi apha ngokuhlwanje because though I was fortunate to be born in a Christian family, ngoba nangona ndizelelwe kwifemeli yobuKrestu, that did not make me a Christian. Loo nto ayindenzanga umKrestu. Crawl and walk like a cow, but you will not become a cow. Ungangena mhlawumbi ukhase ibe ngathi inkomo kodwa soze ube yinkomo. There used to be a problem in my life, in my heart. Bekudla ngobakho ingxaki entliziyweni yam ebomini bam. I was worried and concerned mainly about two things. Ndisoloko ndinomvandedwa ne-worry ngeento ezimbini. Number one was that if I should die, what will happen to me? Okokuqala xa ndinosweleka kungenzeka ntoni ngam? It became clear that going to church does not answer the question of what happens when you die. Kwacaca ukuthi loo nto yobheka enkonzweni ayiphenduli into yoba kwenzeka ntoni xa ndisweleka. Because though I was going to church, but the question was there and could not be answered. Ngoba nangona bendisiya enkonzweni kodwa umbuzo ubusoloko ukhona futhi ungaphenduleki. The second worry was that if Jesus would come, what would happen to me? Ingxaki yesibini ibiyokuba xa uYesu esiza kuza kwenzeka ntoni nakum? Going to church and doing things in church did not answer the question. Ukuya enkonzweni ndijoyine izinto ibinganiki impendulo loo nto. These things were a concern to me. Ezi zinto bezisoloko ziyintlupho kum. A child from a Christian family. Osuka kwifemeli yobuKrestu. My parents were Christian. Abazali bengamaKrestu. Talking about Christ. Thetha ngoKrestu. But for me, kodwa kum there was an emptiness and a void in my life. Bekukhona into engade ithi gingci ebomini bam. Until one day from the book of Revelation chapter 20, kodwa ngenye imini kwabakho into kwincwadi yesityhilelo chapter 20, from verses 11 to 13, from verse 11 uya 13, where John says, "I saw the old and the young standing before the judgment seat." Apho Yohane sithi ndibona abadala nabatsha bemile phambi kwesihlalo sokugweba. The books were opened, neencwadi zivuliwe, and the book of life was also opened. Incwadi yobomi nayo yavulwa. And even death and Hades, it brought different books that were opened. Zahlukile iincwadi ebezityhiliwe. One was for works, another one was for life. Enye ibiyeyamisebenzi kodwa enye yeyobomi. Anybody whose name was not found written in the book of life ongafunyenwanga kwincwadi yobomi was taken at the same time ebethathwa and thrown into the lake of fire, aphoswe kwichibi lomlilo, which is the second death or the eternal death. Kusho ukuthi kukufa kwesibini okanye ukufa kwanaphakade. It was when the preacher was talking on that subject on a Sunday morning, Lelo xesha xa umshumayeli bethetha kanye ngaleyo ndaba ngaloo cawa, I was found ndafunyanwa when he explained xa wayecacisa. Wasindisa ubomi bam. Death was no longer a worry. Ukufa bingesentlupho. The second coming of Christ was not a concern Kuza anymore ngokwesibini kaYesu kum bingesentlupho. in a negative way. Futhi ingazi ngendlela But enegative. now it was something to be happy about. Iseyinto endiyivuyelayo. That if Jesus should come, Xa uYesu enokuza for me it would be a change kum bekuba kutshintsho. from this world into a better one. Kusukela kobubi ukuya kokulungileyo. I stand here tonight Ndimi apha namhlanje. to say that you may go to church, Uthi ungaya enkonzweni. you may do the things in church, Bazenze izinto but enkonzweni. unless Jesus is in your life, Kodwa uYesu engekangeni empilweni yakho. when he comes, Xa esiza and your name is not found written in igama the lakho lingafunyanwanga ezincwadini zobomi. Unfortunately, Ngelishwa. even if you may have done things in church, Noba sewenze ntoni enkonzweni. you will go to a bad place. Uzawuya kwindawo embi. Growing up again after giving my life to the Lord, Ukukhula emveni kokunikezela ubomi bam enkosini. I learned a lesson later on in life. Ndafunda isifundo ebomini. Because I gave my life to the Lord, Ubomi bam ndabunikela enkosini. but it took me a long time before I could be introduced to the Holy Spirit. Kodwa yathatha ixesha into yoba ndinikelwe kuMoya oyiNgcwele. Understand that it is not by might nor by power, Ukuze ndiqonde uba kungamandla but nabulumko. it is by the Spirit of the Lord. Kodwa kungenxa yomoya kaThixo. The Christian life Ubomi bobuKristu is not by how intelligent you are, ayiyo kuba ukleva kangakanani na. it is not how many years you have been saved, Ayihambi ngoba usindiswe ixesha elingakanani. not what portfolio you hold in church. Ayingesihlalo osiphetheyo. It is who you have given your life to lead. Kusekubeni uba ubomi bakho unikele kubani nakho ke. The power of the Holy Spirit. Amandla kaMoya oyiNgcwele. Before I gave my life and yielded to the power of the Holy Spirit, Phambi koba ndinikele ubomi bam nam ndithobele amandla kaMoya oyiNgcwele. I was a Christian, NdandingumKristu. but I was living a defeated Christian life. Kodwa ndiphila ubomi bokohluleka. I was a Christian, NdingumKristu. but if I would die at that time, Kodwa uba benosweleka ngeliya ixesha. I would die a Christian with a jealousy heart. Ndiyawusweleka xa indlela yobuKristu bentliziyo enomona. Because when I saw others Ngoba xa ndibona abanye who were flourishing on their Christian walk, ababephumelela kwihambo yabo yobuKristu, this jealousy would overcome my life. umona ubundigubungela. I would not feel nice about them Ndingavi kamnandi ngabo. because I couldn't be what they are. Bendingakwazi uba yile nto I bayiyo. couldn't do what they are doing. Bendingakwazi ukwenza oku I bakwenzayo. was only left with being jealous Ndiseshiyekele nje nomona. because I had not yielded my life to the Holy Spirit. Ngoba ubomi bam ndibunikela ngokupheleleyo kuMoya oyiNgcwele. Saying these things Ndithethe izinto so that we all tonight know ukuze sonke ngokuhlanje sazi that if you don't give your life and yield it to be filled and baptized with the Holy Spirit, uba awunikeli ubomi bakho ukuthi buthobele futhi bubhaptizwe nguMoya oyiNgcwele. try to walk in your own strength. Uzame wena uhamba ngawakho amandla. When the power comes from the Holy Spirit, Xa uMoya oyiNgcwele amandla esuka kuMoya oyiNgcwele. the Holy Spirit even brings the gift. Umoya oyiNgcwele uzisa nesipho. When you have not yielded to Him, you don't know your gift. Xa ungakhange uthobele kuye awusazi nesipho sakho. You see others operating in their gifts. Xa ubona abanye besebenza behamba kwiigift zabo, You will want to bring them down or blackmail them or talk negatively about them because you are not being used in your own area of ministry. uzawufuna ubamonela, ufuna ubazisa phantsi ngoba wena kaloku awumiliselwanga ubizo lwakho. Praise the Lord. Sikelele iNkosi. We need to be saved Funeka sisindiswe, and then filled with the power of the Holy Spirit. gcwaliswe ngamandla kaMoya oyiNgcwele. We have a very important thing before us Apha sinomxholo obalulekileyo that we are going to be dealing with. esizawuthi sihambe ngawo. It is inevitably restoring God's original intent. Ukubuyisela eyona njongo kaThixo.